Hallo, fáilteadh gona Neònach neònach a sinne go bhí cálamh a-nochd fat na haiche Ellen, dal. Tá a dal príomhscúlachan na a-nochd leis an Foghair inis táiscaigh ha pepacan ar bhí trang. Tá gráineach tíoch dúscaigh is féineach go de chatte le tran táirigh agus ha an tuchtain a gcearan i thugáil in míosacha na bliana an nó thugata a chalam. Tá beleachta a cho opriche neist a pepacan dúlíche a bhí uamhasach trangs na seachain a galam sa a déasacha ar san aiche hána a Peter pepac i tinistei gan na stúdio Ellen. Fáilte fetar íscain muna hir bhí talachah. Céna heile bhí dul. A sinne bhí gáisteach tá úscas más fan dalú agus a bhí tugáil chudain gus a bhí féim láideachcin féime sinne bhí deisach fan aiche hána gus an duine sinne. Tá beláta fetar a glúsa a dheis chun na scíalach an nach maithe hat garí gráineach tíoch ar dúscaigh is téige a bhil a chatal sa geabhraigh sa chaid. Ga dhíadú bha cálacha dúsca sa bháist ach go mí orstanach chateach an alarm ige iad é. An túil alarm úd a cheannach ar san an aflan. Bheach go dhíadú garí. Sin sibh a sin háasta seo skipa na Neònach neònach agus an Neònach scuide sin scuide a sin inéir a há Neònach a cinne seo an dúltaine go teanna chanéil í tálaigte. Tá sé cear chanéil an túltainn tálaiste anna thuirí amach nach cheilech tríchad lá eiche se sa bhíos ach go bhfuil tríchad a hyn ag an lúnastal agus an dábhar chanéil seo choramach iad. Chanéil go dtíanú há chúis seo a lentain tá chéifid a cáisiú mas ringas na sin mar go dtíanú. A chalam? Ha mi seo? Chadrú go marráin imimelich le maithe. Nurin. Nurin meása sinna dhéanana na smó. Nach churin. Stop leis go méad a fó ó ha sin dhéana. Á sin Joe Neònach. Neachta. Well, sinna go hána Neònach neònach at CBBC ALBA a-nochd. Wel, caiinnig am tóg Jason Esanier chanéil at féimal was chanéil at fír. Agus caiinnig am coiteach go bhí sinne chabhí sinne seo. Chabhí CBBC ALBA. Ha sinne háasta seo. Hallo? Chanéil sin Jason Haas? Neachcin? Ha Neònach an Haas dacin? Neònach neònach.